Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bàbá ọgbọ́n yín náà ni. Ẹ bá ti máa sọ pé tá bá ti jí ọgbọ́n ní ká máa kọ́ra wa. Pẹ̀lú èròjà méjì tí ò ń rí lójú àwòrán rẹ̀, wàá di ẹ̀kan tágìrì gbéra ẹ níjà. Pẹ̀lú èròjà méjì yìí, ìwọ ọkùnrin wàá di ẹni tí ọkọ ìyàwó rẹ tí ó máa pọ́n ẹ lé, tí ó máa bàbàrà rẹ. Pẹ̀lú èròjà méjì, wàá di ẹni tí jásí pé tó bá ti wọlé, obìnrin rẹ ó máa gbé sàǹdákátà fún ọ. Pẹ̀lú èròjà méjì, wàá di ẹni tí jásí pé gbogbo ìgbà tó bá pe obìnrin rẹ pé ó yá, kò ní lè kọrùn sí ẹ lẹ́nu. Pẹ̀lú èròjà méjì, wàá di ọkùnrin méje. Pẹ̀lú èròjà méjì, wàá di àràbà nínú igbó ńlá tó jásí pé àwọn igi kékeré wọn ò ní máa dúró tì. Kí ni èròjà yìí? Eléyìí ni ginger tí a mọ̀ sí atalẹ̀ funfun tí a ti bó. Eléyìí ni garlic tí a mọ̀ sí àlùbọ́sà ayò. Méjèèjì, èròjà méjèèjì náà ló ní ìdí. Tó bá ti rí gún, bí mo ṣe ti bó yìí, ìwọ náà gún, kó wá gún dáadáa. Tó bá ní blender tó lè blend ẹ tó ní fomi sí, blend ẹ. Wá dà sínú oyin dídí, oyin tí kíní bá ṣe pọ̀ tó bẹ́ẹ̀ ni olóyin yẹn ṣe máa pọ̀ tó. Kó wá fi í lẹ̀ kó jẹbu síbẹ̀ bí ọjọ́ méjì sí mẹ́ta. Alẹ́ la máa ń lò ó. Tí ìyàwó rẹ ò bá sì sí nílé, má bá wọn lò ó. Kó má ba à lè máa kanlẹ̀kùn ilé onílé. Tí ìyàwó rẹ ò bá ti sí nílé, má bá wọn lò ó. Síbí méjì ló rọra mú lálẹ́. Ọmọ, ó di ọmọ ọkùnrin. Assalamu alaikum.